Hai teman-teman, sekarang aku punya mainan baru. Aku mau nanya, ini namanya kasir-kasiran, dan juga ini buat anak 3 tahun ke atas, dan juga bisa buat 2 tahun, 1 tahun, berapapun umurnya. Ini ada stik, minuman LOL, terus ada pizza, dan juga ini donat dan kue. Ini ada minuman jeruk, minuman strawberry, minuman susu. Itu apa namanya ini? Es krim, susu, strawberry, jeruk, kue lagi, dan ke donat. Ini apa namanya? Es rasa itu coklat. Ini pizza, ini rasa kayak tadi lagi. Ini namanya kucuran air. Ini buat itu hotel itu. Gelas, uang, kasir, buat pencetan. Ini kayak buat uang, ini punya buat belanjanya. Sekarang teman-teman kita buka yuk. Nah, ini kasir teman-teman nih. Nanti lihat ini ya, ini bisa muter sama aku putar. Ini pencetan. Dan juga nanti di sini ada juga kan. Ini yang buat ngitung uang. Ini dia. Kita buka yuk ininya buat teman-teman. Ini dia, ini apa namanya yang tadi. Gini aja. Buka yuk teman-teman sekarang ini gelasnya. Ada pizza, dimakan.
Kita belanja dulu. Kita beli ini. Udah dulu ya, nyampe sini dulu ya teman-teman. Lihat video yang itu dulu, like, comment, subscribe, dan juga pencet loncengnya. Dadah.